России Дагестан. Соьйлейди Махачкала. Амансынъыз ба? Россиядынъ радиосынынъ FM-ининъ Махачкала бойынша 105,6 толкынында, Дербент бойынша 104,9 толкынында эм Хасавюрт бойынша 100,1 толкынында ана тилимизде сонъгы хабарларды тынъламага боласыз. Микрофонда оьз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлык пультта Аида Гасанова. Валентина Матвиенкодынъ эткен аризеси. Федерация Советининъ председатели Валентина Матвиенко оьзининъ аризесинде россиялык сенаторлары, европалык парламентарийлерин публичный йосыкта Швецияда эм Нидерландыда Куранды якканларын бетлев этеди дейди. Оьткен акциялары диншилик ягыннан алганда шыдамсыз затка саналады экен. Эм Матвиенко мусылманлардынъ ыхтыярын яклав бойынша шаралар тез болып коьрмеге шакырувын да этип алган. 21 январь куьн датский ультраправый партиясы, оны ман етекшиликти Расмус Палудан этеди, Стокгольм каласында Турция еринде посольство меканында халк алдында Куранды яккан. Сосы акцияга кала мэри оьзининъ разылыгын берген болып коьринеди эм ашыкландырув да этилинеди. Соны ман байланыслы болып, Турция Швециядынъ НАТО-га туьсуьв аризесин хош коьрмейди, отказ этип койган. Россия айырым согыслык операциясын узакка йибермеге суьеди экен. Россия Федерациясынынъ шет эллер министри Сергей Лавровтынъ айтувы бойынша, Москва еткерген 89-ншы Россия Федерациясынынъ ериннен коркынышсызлыклы болган ерге йибермеге оьзининъ каьрлевин бардырады деп ашыкландырув береди. Куьнбатар Киев йорыгына узакка уратаган савытларды йиберген сайын, оны Россия ериннен узакка йиберуьв бек керек экен, дейди ол. Украинадынъ савытлы куьшлерининъ артиллериясынынъ не шаклы эрекке йиберсе, дейди, сол шаклы бизге онъайлы болады деп Лавров оьзининъ ашыкландырувын этип те алган. Турциядан оьз эркли болганлар келгени акында. Запорожьеге Турция ериннен болып оьз эркли келген аьдемлер саны аз тувыллар экен. Олар асылында Украина еринде россиялык согыслык айырым операциясында ортакшылык этпеге суьедилер эм этпеге кереклер. Аьлиги заманда Турция элиннен оьз эркли болып келгенлер Судоплатов атындагы батальоннынъ ишинде боевой аьзирликлерди оьтип турадылар экен. Олардынъ айтувлары бойынша, олар нацистлерге карсы турадылар эм оларды йок этпеге суьедилер эм этееклер. Биз мунда не зат болатаганын ийги кепте билемиз. Россия Украинага карсы кепте согыспайды, а нацистлерге карсы согысады. Эм бизимше бек керек эм маьнели деп олар оьзлерининъ ашыкландырувын этип те алганлар. Янъы йылда биринши субботник. Дагыстаннынъ бас каласынынъ мэри Ризван Газимагомедов билдиретаган кепте, 2023 йыл биринши субботникте 5000 аьдем белсен кепте ортакласув эткен болып коьринеди. Махачкала каласынынъ басынынъ борышын толтырувшы Ризван Газимагомедов ортак кала субботникке косылган эм келгенлер мен бирге куллык та этип алган. Газимагомедов айтканлайын, ава аьли аьруьв эди. Кыс вакытында йыйылган калдыкларды тайдырув уьшин ямагат коьликлерди массалык йосыкта йыйнав планланган эди эм оьткерилди, дейди ол. Сосы акцияга кала ишиндеги баьри уьш районы да косылган экен: Киров, Ленин эм Совет районлары да. Градоначальник айтканлайын, субботник Махачкала каладагы Эльтавский орманлыкта оьткерилген болган. Быйыл мунда Расул Гамзатов атындагы культура эм тыншаюв паркын онъайлы этуьв планластырылган эм болмага да керек, дейди ол. Сондай субботник калада аьли де оьткерилмеге каралады деген токтастырув да бар. Эндигиси ава аьллери калай болаяк экен, сонынъ акында да айтып озбага суьер эдик. Эртенги шак авадынъ йылылыгы 4 градус, куьндиз болса 6 градус, эм туьн ортасында болса 1 градуска етпеге амаллы. Асылында бираз кар да явмага болаяк, эм салкын да болып тураяк. Дымкыллык болса 75 проценттен алып 89 процентке дейим етпеге амаллы болып калады. Секундада елдинъ эсуьви 6 метрден алып 8 метрге дейим етпеге болаяк. Асылында сырт беттен эм сырт куьнтувардан болмага керек экен. Куьн коьзининъ тувувы 6 саьат 56 такыйкада болаяк, онъувы болса 17 саьат 13 такыйкада болмага керек. Соны ман куьннинъ узаклыгы буьгуьн 10 саьат 17 такыйкага етип токтамага амаллы болып тур. Биз сонъгы хабарларды бердик.